Marhite-hite gorni debata ama doh gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh gorni to di parbadia na tumapalangi doh tanoon. Amen. Song hamu tuaw hamu akan naluja jalana sorat hupasonak pe hamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu masian au, ay nalabok doaw jalan naserep marroha, asa dapotan paradianan hasonangat todimuna. Haleluya. Haleluya. Maratang yang mahita, oleh Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagalion, di dahodo nagogo do musunami, saitalu do hami di bayan alani hagalion nami, di bahene hupangi do hami tuho, say pargugoi jala pamonang mahami maralohom musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tangihok kamu mapatik ni debata di minggu Septua Gesima sadarion, masih patik parjolo sahat tu paupaton songonoma didok disi. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, idang jadi marakup aho bahenommu debatam. Patik paduahon, idang jadi ganaummu jala idang jadi sumanomu manang ahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan ai na di Torinitano, yang ketunggabe susobaon manang siuluan. Patik patuluhon, idang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhum na dusu akan namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggu, dinaonom ari maulah hamu nasa siulom muna, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Idang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu rodi pangisi ni hutani halak pena mangibati hutam. Ai dinaonom ari do ditoppa debata, langit do tano do laut do nasaisina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do bahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradaran nai jala di parbadiai ima sahatna atong rak mangi do gogo mahita sia Tuhan debata. Saya pergugui mahami mangulahon mahumbar Tuhan. Amin.
Tatopote madosa tanda gudang itu adopan ni debata martang yang mahita. Oleh Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya sima roham di hami akka na makarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasar rohanami hasesani dosa nami. Lehom matu hami todimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor syallahu manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hopasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat, asa hupasonak kamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu ma tuau, aina labbo doau jalan aserek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labbo do augak ku jalan yang dona hupapor saton. Hasangapom madi debatana digijang. Amin. Hatani debata turpu epistel di minggu Septua gesima sadarion tersurat di pesalmen biddu 110 sada mamukasian ayat sadat sahatu ayat 10 tajahama margati soring songonom mahatani debata pujiokku ma Jehova sian nasaroha di luhutan ni akka partigor dohot dihuriai Balgado aka pambahenan ni Jehova hinalumuton ni sude akan nalomoro hadisi. Hamuliao dot hasangapod do parulon nai jalahot do jongjong hati goran nai saliling-liling na. Nunga dibahen ibana sada parningotan di halongangan akan nabi nahen nai. Pardekan basa jala panasiroha do Jehova. Nunga di pabak berhali akan nama kabiari ibana diingok do padan nabi nahen nai ro di saliling-liling na. Nunga di pabotohon tu bangsona gogori pambahen nai. Mangalehon tu sida parjabaran di akka barbegu. Hasitongan dohot uhum do akka pabainan ni tangan na. Sitong do sude akka patik nai. Hot doi rodi saliling-liling na. Dibahen do akai di bagasan hasitongan dohot habunaron. Nunga ditongoson ibana haluot tu bangsona dipati do padan nabi nahen nai saliling-liling na nabadia jalan asokal do gornai biar mida Jehova do parmula ni habisuhon maruli hapistaran nasumurung do sude akan namanula hosa hot do baritanai rodi saliling-liling na ima sahakna mertua ma akan atu manghon hatani debata jalan na popsa. Amin. Tunjuk
Taha tidak ke maha porsiat tai songon nahina tidak kon nidonga saha porsiat di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsiat di debata Jehovah ido ama perguguna sohatu dosan natu mapalangi do tano. Au porsiat di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tidubuh ni si Maria naga begabia siatot di perbadia adorang sahabubuan. Ido Tuhatan natu mau na berenit di panghuman ni Silatus nama terpajal dari bana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhomi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditod di porbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopane halak Kristen akka nabadia dohot di hasusani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Shalom. Horas madihita sude. Ta pamanat majo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata dohot nana yang sipatu paun ni huria. Na parjolo tikting na meragam. Torok ni parminggu nasalpu boy mata bereng naro tu bagas joro songoni nama dohoti live streaming di lembar tikting nang sahat tuhita napa duahon namoding nunga jumolo marujung ngolu sahalak ama sian ruas ni huriata ima amang batu sokal tabunan manang oppu debora buri boru tutup umur 83 tahun tabuan ma di bagasan tangyang ta asa dia pulitu hatta keluarga na tininggal honna na patuluhon parmingguon huria di masa new normal minggu tanggal 7 Februari 2020 sada patu paun ni huriata do parmingguon songon nasomal ima pukul 8:30 saha rodisia 30 na ni dohotan ni wake Bethesda dohot wake ex Saudi patu paud do disi live streaming tu jemaat nasuboi marpungu tu gereja alani situasi kesehatan nuaing na mangihut pukul 10:30 saha rodi 10 sada 30 wib na ni dohotan ni wake Maranatha dohot wake Estomihi na paupaton pertanyaan wake di hari Rabu tanggal 3 Februari 2020 sada patu paun ni huriat tama pamuhai pertanyaan wake masuk pukul 10 siawib maringanan di bagas joroon jala patu paud do live streaming turuas ni huria nasuboi maddohoti pertanyangani ala protokol kesehatan namangihut PHD manang patanakon hatani debata mulai hari Kamis tanggal 4 Februari 2020 sada pukul 10 pitu manang 5 botari patu paun ni huriat tama PHD manang PAI na di huriat taon songon nasomal jala taingot ma asa toktong marhite-hite protokol kesehatan namangihut laporan pertanggungjawaban Natal
Marhite tiktingon pinangidohon ma asa ganup kategorial ima kategorial sekolah minggu remaja naposo dohot ama asa pasahaton laporan pertanggungjawaban Natal na pinatupa di bulan Desember 2020 nasalpu. Namangihut selamat hari ulang tahun. Majelis dohot ruas nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun ima kelahiran dohot pernikahan tu ruas nihuriata na berulang tahun di mingguon mamuka siat tanggal 31 Januari sahak Rodi tanggal 6 Februari. Nats pembimbing di Nasida ima sada Korintus sada ayat sia. Laporan keuangan Boy Mata Bereng di lembar tikting na adong di Hitaganup alai adong nasala pengetikan ima di Hamauliateon sian keluarga na 70 boru tarihoran. Disi tarsurat godang ni pelean sian keluarga katarihoran boru si marakir nahinan tarsurat disi 800.000 sasitongna ima tuhuria 200.000 tu padita 300.000 tu kas pembangunan 200.000 tu situa 100.000 memang pungu masude 800.000 alai adong do horong-horong na manang bagian-bagian na namangihut muse sian keluarga na 70 boru tarihoran tuhuria sasitongna adong doi 200.000 tu padita 200.000 tu situa 100.000 pungu donian sude 500.000 holanon sarupa madohot na parjului adong do bagian-bagian na songoni ma upasahat nami permintaan maafon alami kesalahan dalam hal pengetikan mauliate madihita saluhutna sai di pasu-pasu Tuhan mahita di bagasan samingguon dohot akan anaing sihobasat tatu minggu naro mauliate dia katangiang partisipasi nang dukungan di sude program huria sai ditupaki Tuhanima nasa pikiran gogo dohot pabahenat tatu huriana ganuk mahita manangyakon nasa pakubasion ni huria tumingguon asature mardalan bain sangap di goar ni Tuhani mauliate horas madihita saluhutna Bikin mata jangan puji
Dame ni dibatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti roha ng pikiranmu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita huria na nihalongan ni Tuhata hata ni debata ujahan jamita di minggu sadarion tersurat ma di Lukas B24 ayat 30 sada rodi ayat 37 tajahama turpukta songonomma didok disi. Jadi tuat maibana tuhuta Kapernaum na di Galilea diajari mana sida jumpa hari Sabat gabelongang dona rohana sida ubegi podana ai marsahala do jamitanai jala adong ma di perguruani sada halak pertodi na hodar marsuara nagogo ma dianggukon oh Yesus nasian Nasaret marhua ho tuhami narodo ho hape mangago hami hutadda do ho nabadia ni debatado ho alai disonggahi Yesus do ibana di dogma sipho ruar maho sian ibana jala tutonga-tonga ni ma disapakon todi na hodari ibana lau ruar dang mahua ibana dibain jadi longang marohana sida saluhutna gabe masipadohon mana sida nabuhadoon mardongan huaso dohot gogo dipaksa akatod dinahudar gabe ruar do jala sarma baritana tunasa hinganan humalia songonido sahat ni turpukta kadongan nani haulongan ni Tuhata Yesus Kristus ra sudidu hita manada sibulis dang si botol listrik ra sudidu hita manada pangalahoni sibulis jalang songonido hita nang dipernguluata molo tabereng dongan mangulahon nasudenggan anang sibulis do haro ho hima bahasa bahkan tu bagas jabuna pe molo adong akapakatayon na hurang denggan bah nang rodo haro tu ho ima sibulis yete ninna jadi memang adar do jala takas do pangalahon sibulis dang adong na abu-abu pangalahon sibulis sada ulauna jala sadaido diula terus manoktok ima laho membuat mahkota kebenaran nasian debata marhite-hite rohana dohot pangalahona ido bain molo tajahan diturpuk tei sian ayat sada saharo di ayat 15 takas do disi diujuni Yesus selama 40 hari 40 borngin jadi ternyata berengot tama disi saijono do sibolis nang tu akan merhapor siaon tu Yesus merdalan rapak doi alai marpangalaho berbeda
beruang na sarupa doi nang pe pangalahona berbeda. Alana molo tabereng pangalahon si bolison selalu do tergantung kepada iman dan keagamaan. Nang adong nasing selalu berhubungan dengan agama, iman, haporsiaw. Alani do dina mengajari Yesus ternyata molo adong tabegi hatani perjamita i gereja pi adong sibolis di son boy tabereng di turpuk tahun ai di sinagoge do Yesus mengajari jala di sido sahalak nahona tod di nahudari ima nasiboliso masuk todi setan tu ibana. Jadi ternyata di gereja pun di ruang yang sama pun iblis itu selalu bekerja. Jadi molo tadokon ai gereja dangang sibolis sina. Ini buktinya di sinagoge iblis itu bekerja. Di namale doh di nabo surpe hita tong do neng diago sibolisi. Ima berengota di masa ni Yesus 40 hari doh di ruang tertentu di padang gurun dia dicobai oleh iblis. Lalu kemudian apa yang terjadi lagi? Cara iblis mau mengambil mahkota yang daripada Yesus, mau mengatakan bahwa Yesus itu bukan adalah anak Allah. Mereka bekerja sama, sibolis iblis dengan setan. Wado carana asa unang porsea jolmai tu debata. Asa tu hita jolmai marha porseao. Ido muse ubay diuduti ma tu ayat saplonom saha anon ayat nai tu ayat 30. Ima Yesus nalau tu hutana jala ditolak hutanai. Alabwa parhutai sibolison. Parhutai pangalahona sibolison menolak Yesus di hutana sendiri, di kampungnya sendiri, menolak Yesus di tonga-tongana mian. Hutan dah doi anak ni napogosi doi kan, ay anak ni si Maria doi kan, nagabi-gabi ani somuli dope. Itu dia molo sahuta memang disonggopi roh sibolis ala ukuranna ukuran apurtibion, ukuran situasi, ukuran ruang dan tempat. Ayana ni si Joseph itu kan itu tong ukuranna na tubuh di barai do kan marhuai marjamitai marhuai roh itu hutaton. Kira-kira begitu. Songoni mai bana. Jadi terasa doi molo memang dia kaparjamita molo perjulu mana marjamita igerejai sudi do panongkor ni ruasi mamereng. Ale molo nga opak tau songonawon nga opak tau di gerejaon peditete do nga huboto ola ni dia perbinoto anina kan. Jadi selalu ada penolakan. Nang pe akahata ni debatado na ibuanna bahkan debatai sendiri do ima Yesus ditolak di Nazaret. Alaniaha adong tod di nahudar mian di Nazaret. Tabereng mamuse gabe mula maibana maneng gabe haruar maibana sian Nazaret gabe masuk maibana tu Kapernaum imana di Galilea. Ana terjadi di san roh aka penatua ni sinagoge. Yesus datang langsung disambut dengan baik, langsung dioloi ibana marjamita di sinagoge. Jadi itu perbedaannya jemaat atau orang-orang di Nazaret dengan orang-orang di Kapernaum. Orang-orang yang datang ke gereja pun begitu. Orang yang datang ke gereja dikuasai oleh hatinya sendiri,
pikirannya sendiri atau ukur-ukurannya sendiri dengan orang yang datang dari iman kepada Tuhan Yesus pasti berbeda. Ketika firman Tuhan dikatakan dari depan ini, dia akan menerima, walaupun itu akan membuat dirinya sakit, membuat dirinya semakin miskin, atau membuat dirinya komunitasnya kecil. Ala yorai misalnya, unang semerjuji hamu amang inda merhite-hite jamita, ape roi mana majakoni ido tutu, mangulu mai dang mardong ambai do perjuji. Tulu bulanon saya akan dangong dongan ni. Alai berbeda muse ketika adong dongan na muse di samping na dibigi unang merjuji hamu amang inda lau roi bana bah lau meninggungi do jamita ni amang pendidon seliur do piau merminggu. Itu dia berbeda nampe di ruang yang tempat dan posisi yang tempat dan tempat duduk yang sama rata. Songoni mata bereng namasang di Nazaret dohot Kapernaum. Nazaret menolak karena apa? Karena mereka tidak dihinggapi oleh rasa percaya. Tetapi Kapernaum, ketika Yesus datang, ibegi halehi barita, alongangan nasalilingon na pinatupan ni Yesus. Oh, roh Yesus, iko marjamita di mana? Disuruh ibana marjamita di sinagoge, genup hari Sabat. Ana masa di sinagoge, longang dona sidam bege podana. Ala sahala ni jamitana. Ala memang Yesus dia datang sendiri, bukan seperti saya. Tuhan pendeta Bonar menyampaikan pesan. Tapi Yesus datang sendiri menyampaikan pesannya sendiri kepada manusia. Jadi memang kuasa ala dirinya do diberitahu. Kuasa poda hatani Tuhani napinasaha nai ai dirinya doi marsahala matutu. Jadi tergantung siapa yang membawa pesan. Debatado ibana mabuan hatana tuhita. Nah masa di sinaking adong sahalak nahona todi nahudar. Waduh hitam molo arong kesurupan ni jabu. Waduh hita selilingon molo arong kesurupan di jabu. Maneng mula hamu tuhuta, ape tiba-tiba arong kesurupan. Ngarobe upuktai. Apakah masih begitu? Romo sena kesurupan non, bain diau tes manis, ibain. Bain diau na pinadar, ibain. Kotaruhonom mo do tuson ima tuburian nyopong mo manuk nawatar ditaruhon. Bagaimana sikap orang percaya ketika ada kesurupan? Apakah kita menjadi diperbudak oleh roh-roh nahudari? Ini yang sering terjadi. Alabwa mabiar hita bahwa sana anon gabi mati on ibain todi nahudaron. Itu kan? Anon gabi mati on ke medewu tulubang manang nadion. Toy manele ama asal maharwar ribana. Itu kita sudah diperbudak oleh setan, iblis. Apalagi yang lain-lainnya juga praktek-praktek di akaudian do aka nabuy tabereng mangalian sigaret, manaron si pangano mabayan ita gurgur di bayan di situlu asal langon niyo pung dai. Itu adalah praktek-praktek pangulaon dari perhatuban todi nahudar. Jebado sikap tak laho menghadapi mulodong sahalak pertodi nahudar, biarkan aja. Firman Tuhan mengatakan dia tidak akan menyakiti itu. Berdoa saja kepada Tuhan. Nampola lau tu dukun, dia akan keluar sendiri.
Ala danang tolak ni membuat hosani jolmai. Prate na sangat sesat ketika orang Yahudi menghadapi orang-orang na masuk todina hudar mana yang kesurupan. Orang Yahudi langsung dibakar itu orangnya. Dibakar mengulu. Asadoh todini nahudari matiin na. Yang ngulu halahi. Ima titik terakhir ni kesesatan ni halak Yahudi. Taringot tutod di nahudaron. Olah roh kesurupan jolma danggar haruar maneng na 2 hari. Itu ritutung do jolma nai. Susangan nombeli tu akana singina. Ima kesesatan na sidang. Alai Yesus ahado ibana dipaharuar disuruh haruar hosiani imahagogoni tuhatai Roma tu Yesus hita sudi asa malua hita siani unang mala gabe lao tu haporsiaun hahulom ala niaha gabe masuk do hita tu penderitaan ni perdaging imatur puktaon paingoton hita na parjolo asa unang olo hita begu-beguon nang penaking secara pengantar pinasahat anggo ulaon ni sibolis takas doi ngasada ulaon ni imam menesatkan manusia alaina sulit noaing tapahami jolma na sibolison do tang taboto bohina jolma habe pangalahona sibolis. Ani yang susah dipahami. Dang hiya sibolis jolmaon. Alai jolma na sibolison hiya. Ani yang susah. Manusia itu molo sohot do ibana dituhani rabun maneng rada dang terida pangalahona maneng maul membuat dia do ibana na sibuliso don naing maneng na sosibuliso alana sibulis boleh masuk tu zolma merhitima takas neng dohononna asa unang masuk kita tu hahudaron. Hahudaron bukan berarti holan tondi nahudar maneng na kesurupan. Alai pangalaho nahudar imana king menolak firman Tuhan. Menolak firman Tuhan bekerja di tengah-tengah kehidupannya. Adong domasai. Tiki adong kesaksian ni sahalak pendita tiki di kampus awin na ibana adong ma dong aku namora jadi ulang tahun ma ikirim na toras nama ponsel handphone doh baju na arga jadi holan dipake itu Roma dongan na nasadanai baju melayan ala songon na diangkat tibana toy malay na ulang tahun daw sugut tita jam 7 borgin lama hita tu bandrek inna minum bandrek mah hita tu jalan Bandung inna di Siantar kan dung saya minum bandrek nasida mulak ma di perjalanan Roma musesadanai airwado bereng baju nai babel gahum muse inna jadi naking ipuji mana dung saya diinum bandreki mau mesinnya terjadi yang sarupa pangalahona hatana pangalahona tu hatana amuse molo manikir namar sahid godang dosongoni hitaon beta mahita lau sian punguata manikir namar sahid ninna tau mau rumah sakit tung saya laut rumah sakit
Ibana mabuat tangyang na banaulian na dingganan. Porsea dodohono tutuhani. Alay lau mula imobil manang di perdalanan dongan na ay hubereng tokin nai na may ina. Jadi ketika martangyang ibana ido ibana porsea pos rohani na mabigitang yang nai. Abi dong mula siya ni ay hubereng tokin nai na may mati na may ina. Ini orang-orang buy madohonon tiki martangyang soi nama alay di pangalahona daw. Alaba terus do didampingi manain serapak merdalan hita do sibolis di ngolutaw. Seolo ibana di lengah hita merdalan masuk. Taula mana hodari, partod dina hodari, partod dina soha porsiao ni. Jadi marhite-hite terupuk tadi, paingot kita. Asa holan Tuhan Yesus Kristus do, naboy paharwarhon tod dina hodar, siya tonga-tonga ni ngolu ni akan namarha porsiao. Alah ni porsia mantu ibana. Unang madihuasoi na diportibion hita apalagi satan sibolis ala holat tu hataido nago huaso di hatani debata naboy manurus yan hita haruar akaroha naso di halomohon ni rohani debata ikotusido hitaro asa toktong hita di bagasan habadiaw. Di bagasan turpukta didok naking disi si maho ruar maho siya ibana. Ruar. Kalau ruar legama ngoluta. Molo toktong dope di hita imatot di nahodari naking didokon buanon ni tot di nahodari do hita marapatan tuson bingung permuluan na. Dung bingung permuluan na dangadong behot di ibana haporsiao buanon na may lamhulom permuluan na. Alay dison dihempasson didanggurhon ibana alay na nang haluar nama imatodi nahudari. Jadi ciri-ciri orang namian di tonga-tonga ni tondi nahodar roh-roh kejahatan adalah hidupnya tidak tenang dan hot hidupnya margareja pe ibana tuna asing do rohana tu artana do rohana tu perkerejuanna do rohana martangyang pe ibana dibuka dosa beriba si malulungna mamereng-mereng si panganon nang ready di mejai gurang do songoni tangyang mahitain na tangyang tapi di mulai tangyang nai diingot dan itu tuh depe jedila suatu masuk anon huting bah gawe bolang may mana sabariba sada sabariba martangyang betul mangon ni dok Yesus tutup mabiluk mo martangyang maho ikon di parade jadi marhite-hite pe neng takas di dokon tu hita asa tapadao ima tondi hahudaron sia tonga-tonga ni parnguluata mian mahita di bagasan Tuhani marhua soro de bata lau pasidikon tondi nahudari sia tonga-tonga ni nguluta ganup marsada suada obartu topik gokwa sodo hatani de bata ima Yesus Kristus Tuhan tai jalan berpudi disuruh kita asa saita buai tunahu maliangta hanya Yesus adalah orang dan Tuhan yang mampu menyelamatkan manusia dari kegelapan tusi mahita lau amin martangyang mahita debata nami na marhabangsa di banua gijang mauliante ma Tuhan
Tingkat do basam mengeramoti kami, masuk kami. Asa ditikyon pui kami Tuhan. Memuji pasang agwarmu nabadiai ala asi ni holong ni roham na mian di kami. Jala marhite hatam hubigi kami, hodo na maruhwaso di ngulu namyo. Hodo na bui pasidikon kami sian hahulumon. Hodo na bui mangusir maneng paharwarkon sian kami ima todi hahudaro. Pangalaho na hudara. Gabi badia kami. Alania le Tuhan pergugoi mahami marhite tordim. Asa se doktong kami mian di dalam hatiuron nasian hoi. Melutung penang dibuat si polisi alai ala todim na mian di hami dauma saluhudnai gemi mardalan hami di hatiuron. Jauh bade bata amanami di bagasa tikyon tutu mian do hami di Portibion. Portibion ima ragam ni ulau ni hahulumon. Terlumobi male Tuhan namasa nuaing panahit COVID-19 Tuhan mahami marhaposan hubotu hami marhuaso doho Tuhan baluahon mapergugui hami asa unang mian hami tu parsahitoni ajar-ajar hami mengarawat diri nami daging nami asang giat tali Tuhan boy hami marlas roha marhahi bason memuji pasang guarmu nabadiyai Tuhan jauh bade bata amanami martangiang hami di tonga-tonga ni huriamon imana masa di keluarga tambunan duka cita homa na mangapuli nasida di patupa huriam do di si parmingguon pergugui masaluhudna perbarita nauli songoninang ruas ni huriam terlubobi ma keluarga na berduka cita. Asimaroham ali jahuba hubasat hami daging dohoto dinami nang ulau nami tuho di bagasan sa minggon dohoto aka ari-ari na mangihut tabay madihami aka selasin roha gugu nang pasu-pasum marhiti-hiti aka ulau nami asaboy hupake hami Tuhani mamaritahon barita nauli tuna humaliang hami nago huasoro hatam hima Tuhan Yesus Kristus mamasu-masu aka na porsea simaroham aleja huba tangihom matangiang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maridde mahita. Tuhan
Tatang yakom ma peleata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan salut selehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masenalhom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalom may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may janaramoti. Asa parhasyang hami pilihanon. Pati buluhon harajamu tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam gegir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmo. Se Roma harajomu. Se saut malo maneroham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Lehom matuhami saderong hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami siang pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhong jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhom madamena tutodi mudabe. Lama hari Minggu madita saluna.